being honest with yourself and being honest with stuff you're not good at. คือเขาบอกว่าจริงๆก็คือยิ่งคุณเล่นมากเท่าไหร่คุณก็จะดีขึ้นเท่านั้นแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เขาคิดว่าสำคัญเนี่ยคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณรู้ว่าตัวเองเล่นได้ไม่ดี You're not going to be good at everything, and that's okay. It's totally fine. คุณไม่สามารถที่จะเก่งทุกอย่างได้แล้วมันคือสิ่งที่โอเคมันไม่ได้มีปัญหาอะไร It's impossible. You're not. How old are you, first of all? How old? อายุเท่าไหร่17 Yes. You. First of all, you haven't been alive long enough to have your own sound. It's just not possible. คืออันดับแรกเขาเลยบอกว่าคุณอาจจะยังมีชีวิตมาไม่นานพอคือในที่นี้ก็หมายถึงว่ายังไม่โตพอนะที่จะเจอสิ่งของตัวเอง It's physically impossible. คือในทางเขาเรียกว่าในทางกายภาพแล้วมันเป็นไปได้ You haven't even finished going through puberty yet. ยังเรียนไม่จบเลยนี้ It's true. So all these things developed over time. I personally never worked on stuff I was bad at. I always ran from the stuff I was bad at. I only improved stuff I liked and was already kind of strong at. เขาบอกว่าเขาไม่เคยพยายามจะฝึกในสิ่งที่เขาเล่นได้ไม่ดีเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาเล่นได้ดีให้กับสิ่งที่เขาชอบเขาพยายามจะพัฒนาในส่วนตรงนั้นมากกว่า I also didn't ever use I didn't have YouTube or Instagram or a ton of information coming at me all the time. I grew up in a very small town of 500 people. You mean when you was a teenager? เขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นอายุเท่าเราอย่างเงี้ยตอนเด็กๆนะครับวัยรุ่นเขาบอกว่าณตอนนั้นน่ะมันยังไม่มี YouTube ไม่มี Instagram ไม่มีอะไรเลยแล้วเขาอยู่ในหมู่บ้านที่มีคนแค่500 คนเท่านั้นข้อมูลมันมีน้อยมาก So that forced me to look inside rather than always looking at what everybody else was doing. เขาก็เลยมองหาในสิ่งที่ตัวเองมีแทนที่จะมองไปหาว่าคนอื่นเขาทำอะไร Because I didn't know what everybody else was doing. เพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขาทำอะไร And I guess you can still do that. It's just you have to be a little bit more responsible with social media. คือคุณก็ยังทำแบบนั้นได้ในทุกวันนี้แต่แค่คุณต้องมีความรับผิดชอบกับโซเชียลมีเดีย So that's all good and everything. That's whatever. That's my upbringing. That's just the way it went. What I find really important though is Mesa Boogie TC 100. I'm just kidding. ก็บอกว่าจริงๆเขาบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องดีนะครับแต่นั่นคือแค่เป็นเรื่องราวของเขานะครับแต่ก่อนอื่น TC 100ตัวนี้เจ๋งมาก I'm sorry. I've only really ever used one style of electric guitar. I've only ever used guitars with single coil pickups in it. เขาบอกว่าเขาไม่เคยใช้กีตาร์สไตล์แต่เขาเล่นเป็นกีตาร์คือที่เป็น single coil 3 ตัว So I kind of grew up with a certain sound, and that was the sound I got used to. And I also had really, really bad gear for a long time, and I just kind of made do with what I had. คือเขาบอกว่าเขาก็เลยมีสิ่งที่เขาเล่นประจำจนชินมาตลอดนะครับแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตที่ผ่านมาเขาเนี่ยเขามีอุปกรณ์ห่วยๆมาตลอดทั้งชีวิตนานมากๆและนั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องเล่นนะครับมันไม่ได้มีปัญหา I find if you're always trying to get the best piece of gear, you're like, once I get that gear, I'll be great. That mentality and that approach never really goes away with anything in life. So sometimes it's more important, especially to develop a sound, is just to use what you have and make that sound the best you possibly can, even if it's crap. เขาบอกว่าคือไอความคิดที่ว่าถ้าเราซื้ออุปกรณ์สุดยอดชิ้นนั้นได้มาฉันจะเก่งมันใช้ไม่ได้จริงในชีวิตนะครับคือสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณมีอะไรคุณเล่นอันนั้นแล้วคุณพยายามสร้างสิ่งที่ดีที่สุดจากสิ่งที่คุณมีให้ได้นะครับถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณมีมันจะห่วยแตกกัน And then with that mentality for a long time, when I started to play live with the band and with people who were much louder than me, it refocused how I was playing guitar. ก็ทีนี้ด้วยแนวคิดแบบนี้ว่าจะสร้างสิ่งที่สุดจากสิ่งที่มีแนวคิดแบบนี้มาในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็พอไปเล่นกับคนอื่นเล่นกับคนที่มีอุปกรณ์ดีกว่าเราเล่นดีกว่าเราเสียงดังกว่าเรามันก็ทำให้เขาเหมือนกับมามองว่าตัวเองเล่นเป็นยังไงนะครับ
all of a sudden being sloppy was not an option because you couldn't hear any of it. คือบางทีมันก็ทำคุณเล่นไม่ดีเพราะคุณเหมือนไม่ได้ยินเสียงตัวเองเล่นอะไรเงี้ย Having a good vibrato, being clean, not physically, but I mean with your playing, and having stuff fit in time with the band around me as opposed to just that became less and less important. I was just focusing more on tone and pitch, intonation, and timing. คือสิ่งที่เขาใส่ใจก็คือว่าเขาเล่นโน้ตออกมาดีไหมสั่นสายดีไหมเล่นตรงจังหวะหรือเปล่าเพราะว่ามันคือเขาคิดแค่นี้กับสิ่งที่เขามีมันเขาเลยให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นพอมันต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เขาพัฒนาสไตล์ตัวเองขึ้นมาได้ Which comes back to your age. At 17, I was just trying to do this. I was just trying to play fast. It was impossible to work on tone, touch, technique, speed, rhythm, and business, and email, and putting a band together, and trying not having people angry at you, and then relationships. And there's not enough time in your life right now to have accomplished everything. So คือเขาบอกว่าด้วยอายุ17นะครับตอนนั้นเขาก็ฝึกปากเขาไม่ได้ไม่มีเวลายังไม่มีเวลามากพอที่จะมาใส่ใจกับเรื่องโทนเสียงเรื่องเทคนิคความละเอียดอ่อนเรื่องธุรกิจเรื่องการทำวงเพื่อนจะเกลียดเราไหมถ้าเราทำแบบนี้อะไรกันเรื่องต่างๆในชีวิตนะครับมองเป็นเรื่องปกติ So the good news is you're 17, which is awesome. ข่าวดีคืออายุ17เจ๋งมาก Like look at you just sitting there, all 17 and stuff. It's all just going to go like that if you stay focused. You'll get better. Everything you're wondering or asking me about is just going to happen because you play a lot of guitar. It's just going to happen. คือเขาบอกว่าเมื่ออายุ17แล้วเราสนใจเราใส่ใจกับเรื่องนี้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะคุณโฟกัสกับมันคุณใส่ใจทุกอย่างจะค่อยๆดี Always remember, everyone you look up to as a guitar player was 17 at one point. So they all went through the same thing you're going through. เขาบอกมือกีตาร์ทุกคนที่เราชอบที่เราเห็นเคยอายุ17เหมือนกันเคยผ่านจุดเดียวกับเรา Just don't sit in your room and shoot sweet picking videos all day and put it on Instagram. It's terrible. เขาบอกว่าอย่าทำนะครับอย่านอนอยู่ในห้องนอนถ่ายวิดีโอสวีทพิกกิ้งแล้วโพสต์ลงอินสตาแกรม For the love of God. Okay, next question. ผมทำยังไงบ้างนะครับที่คำถามในเมื่อกี้ Gentleman here, yes. อยากทราบว่าเวลาเขาเล่นพวกเล่นแบบเขาที่ฝึกยังไงเพราะเขา Okay, here I think about when you play a layback behind the group the beat. How do you develop that thing? First of all, nice shirt. เสื้อเจ๋งดีนะครับอะไรนะอ๋อ he bought 2 years ago. You sure did. Looking good. บอกหล่อมากหล่อสุดในงานเลยวันนี้ Okay, I'll tell you a little story. I love doing. Oh boy. How funny would that be that the guitar stand knocks the guitar over? เขาบอกว่าเป็นไงครับกีตาร์ขาตั้งกีตาร์น็อกกีตาร์ชนกีตาร์ลง Be ironic, wouldn'tเขาจะ Okay. True. So I love doing guitar clinics and I love telling stories. So I'm going to do my best to keep this short because we have to translate. เขาบอกว่าเขาชอบทำกีตาร์กันเองเพราะเขาชอบเล่าเรื่องนะครับแต่เขาบอกว่าเขาสงสารผมเลยจะเล่าสั้น So when I was 20 years old, I got asked to join an acoustic world music band. ตอนเขาอายุ20นะครับเขาโดนชวนไปเล่นกับวงอะคูสติกที่เล่นดนตรีแนว world music. And all the musicians were in their late 40s. และสมาชิกในวงทุกคนเนี่ย40ปลายๆกันหมดแต่เขา20 So there we have young Nicky J, just like this. นี่คือสภาพเขาตอนอายุ20แล้วเดินเขาไม่เจอกับวงนะครับ And I was the rhythm guitar player. เขาเป็นคนเล่นกีตาร์ริทึม Right. So what that meant was, world music. In this case, it was a trio. It was guitar, a
little bit of percussion, and lead guitar. I was basically the drummer, timekeeper, the rhythm section, the support unit for the entire band. เขาบอกว่ามันเป็นวง3ชิ้นมีเขาเล่นกีตาร์ริทึมมีเพอร์คัชชันอีกคนเล่นกีตาร์ลีดเพราะฉะนั้นหน้าที่เขาเนี่ยมันเป็นเหมือนทั้งเป็นคนเล่นริทึมเป็นเหมือนคนคุมจังหวะเป็นเหมือนกลองแล้วก็เป็นเหมือนคนที่เล่นซัพพอร์ตเครื่องอื่นๆด้วย So without realizing it, I was basically developing extremely unique. I don't want to say good. I don't want to say different. I don't want to say amazing. Just a unique perspective on rhythm. มันทำให้เขาพัฒนาการเล่นริทึมที่มันมีเอกลักษณ์เขาไม่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีหรือมันสุดยอดนะครับแค่มันมีเอกลักษณ์มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการเล่นริทึมขึ้นมา Because I am first and foremost a rock guitar player. I'm not a jazz guitar player. I'm not a fusion guitar player. I'm not a shred guitar. I'm not a country guitar player. I'm just a rock guitar player that likes distortion. และสิ่งที่ทำให้เกิดการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์เพราะเขาเป็นมือกีตาร์ร็อกเป็นมือกีตาร์ร็อกที่ไม่ใช่มือกีตาร์แจ๊สไม่ใช่มือกีตาร์คันทรีไม่ใช่อะไรเลยเป็นชาวร็อกที่ชอบเสียงแปลกแต่ต้องไปเล่นอะคูสติกกับวงเวิร์มมิวสิก So when I was asked to join that band, this is the stuff I was doing. นี่คือก่อนตอนที่วงนั้นชวนเขาไปเล่นนี่คือสิ่งที่เขาเล่นอยู่ประจำDid they show you the video you played before inviting you to the band? No. ถามเขาว่าวงที่ชวนเขาเล่นเคยเห็นวิดีโอที่เขาเล่นแบบไหนเขาบอกไม่เคย But what I'm saying is that was the stuff I was doing, but then I played rhythm guitar in a world music band. นี่คือที่เขาเล่นก่อนหน้านั้นและเขาก็ต้องไปเล่นรีทึมกีตาร์ในวงดนตรีที่เป็น world music It makes no sense. ไม่สมเหตุสมผลเลยนะ No sense at all. ไม่สมเหตุสมผลเลยนะไม่ต้องการเหตุผลและความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นนะ So it was really, really, really hard for me. But the reason I got the gig was because the guy that ran the band was someone I looked up to. And he saw that I had this passion, and he was like, "Okay, I'll give you a shot. You can play in the band." คือเขาบอกว่าทำไมเขาถึงได้โอกาสไปเล่นเพราะว่าคนที่อยู่ในวงนั้นนะเขาเห็นความหลงไหลในกีตาร์ของคุณเองเขาบอกว่าเขาอยากให้โอกาสให้มันเล่น But a lot of the rhythms were not anything I was used to, so it took me a long time to digest these rhythms. And he gave me a song list that was about 35 songs, and I had to learn them within about 4 days. เขาบอกว่าไอ้ริทึมของเวิร์มิวสิกที่เขาต้องเล่นเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยเลยไม่เคยเล่นมาก่อนมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการจะย่อยมันในการจะเข้าใจมันและจำนวนเพลงที่ถูกยื่นมาให้เอาเล่นนะครับทั้งหมด35เพลงต้องเล่นได้ภายใน4 วัน So that changed everything, and then it came time for me to play a little bit of lead in the band. And when you're playing lead on an acoustic guitar with a rhythm guitar behind you doing this, you're not doing this because they can't hear shit when you're doing that. เขาบอกว่าหลังจากนั้นพอเขาเล่นไปสักพักเขาก็จะได้เล่นลีดมากนะครับแต่สิ่งที่คุณเล่นลีดในวงอะคูสติกเล่นเวิร์มิวสิกก็คือลีดที่มันจะเป็นอย่างที่เขาเล่นเมื่อกี้ให้ฟังแล้วสิ่งลีดที่เขาเล่นต่อมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเล่นแบบนั้นไม่ได้นะเพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่คุณเล่นออกมามันจะค่อนข้างเหมือนอุจจาระนะครับ I remember at one point I did something like may have been over that chord. It may have gone like, but all you could hear was. And he goes, "Don't play hammer-ons, pull-ups." คือเขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนบนคอร์ดเมื่อกี้คอร์ดนั้นที่เขาเล่นเขาเล่นไอ้แบบเมื่อกี้เข้าไปเราได้ยินชัดเพราะเป็นอินเตอร์ไฟฟ้าด้วย
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตอนนั้นน่ะได้ยินเป็นแบบแล้วคนในวงก็หันมาบอกว่าอย่า hammer on that pull off And it was over a lot of chord progressions I'd never played over before. Like, for example, having a chord with a chord progression with a lot of non-diatonic chord changes. แล้วก็มันมีทางเดินคอร์ดที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตมากมายนะครับเป็นทางเดินคอร์ดที่เหมือนมีคอร์ดที่มีอยู่นอกคีย์อยู่เต็มไปหมดเลย So maybe something like this. อะไรแบบนี้นะ So trying to play over chord changes like that, and try and play a style that you're very uncomfortable with. Trying to play with a bit of a swing so it's authentic, and play loud enough to where the band leader's not going to look at you and go, "What are you doing?" That's where that comes from. นั่นเขาบอกว่าสิ่งที่เจอคือคอร์ดชุดเมื่อกี้ที่ไม่คุ้นเคยต้องเล่นบนฟิลที่เป็นสวิงต้องเล่นในสิ่งที่ไม่คุ้นและต้องเล่นให้ดังพอที่จะเพื่อนในวงจะไม่หันกลับมาบอกว่าคุณทำอะไรอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่เขาเจอนะครับ Now, I learned a few really, really, really important lessons playing in that band. บอกว่าได้บทเรียนที่สำคัญมากๆนะครับว่ารู้สึกมีคุณค่ามากๆที่ได้เล่นในวงนั้น I was in that band until I was 24, and we were playing a couple hundred performances a year, so I was very busy with the band. คือเขาเล่นในวงนั้นจนอายุ24 ปีหนึ่งเนี่ยเล่นหลายร้อยโชว์มากๆนะครับ Guys, the most important lesson I learned is when I made a mistake, and I made lots of mistakes, is I didn't die. เขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่เขาได้เรียนรู้นะครับคือเขาเล่นพลาดเขาทำความผิดพลาดเขาทำพลาดเยอะมากๆแต่เขายังไม่ตาย Still here. ยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ So, a lot of people I've talked to told that story like, oh, I can't believe you took that gig. It would have been so hard in your comfort zone. But once you get over like the whole thing of failing, it's all just a big lesson. It's all just fun. You learn with people that are supportive, and you feel better about music. It's like when you're learning a language. If you screwed up a word and someone just laughed at you or got mad at you, you wouldn't want to learn the language. So it's the same thing with music. These guys were very supportive, and when I made a mistake, they let me know I made a mistake, but they didn't rub my nose in it. คือเขาบอกว่าเขาเล่าเรื่องนี้ให้คนหลายๆคนฟังหลายๆคนก็คุยกับเขาว่าเฮ้ยทำไมคุณรับงานนี้ล่ะมันไม่ใช่คอมฟอร์ตโซนของคุณเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคุณเจออะไรที่ยากคุณล้มเหลวคุณผิดพลาดแต่คุณผ่านมันมาได้มันจะเป็นบทเรียนสำคัญของคุณมันเหมือนกับว่าถ้าคุณเรียนภาษาใหม่ๆแล้วคุณพูดอะไรผิดตลกมีคนหัวเราะใส่คุณบางคนอาจจะโกรธคุณเพราะเข้าใจผิดแต่ไม่มีใครมาต่อยกระดูกคุณนะครับถูกไหมครับ So what I would recommend you do, my friend, is if you want to learn how to play a little bit behind the beat, is you have to listen to music where they play a little bit behind the beat. คือถ้าอยากฟังดนตรีที่มันมีเลย์แบ็กเล่นหลังบีทไปนิดหน่อยสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือฟังดนตรีที่มันเล่นแบบนั้น Pretty obvious, right? มันค่อนข้างชัดเจนเนาะ So something like listen to some gypsy jazz music. ฟังพวกเพลงยิปซีแจ๊ส Especially if you like guitar too, because there's some guitar playing on some of those gypsy jazz records, like some Borelli Legren or Jimmy Rosenberg, Django Reinhardt. That will blow your mind. คือเขาบอกว่าพอยิปซีแจ๊สถ้าคุณชอบเล่นกีตาร์มันมีกีตาร์จริงมากๆนะครับมีหลายๆคนที่เขาบอกมีแจ็คไรฮาร์ดอะไรเงี้ยซึ่งคุณไปดูเนี่ยจิตใจคุณกระจายแน่นอนเพราะว่าเขาสุดยอดกันมาก Because a lot of times they'll just take one chord, one minor chord. For example, คือแนวเนี้ยบางทีเล่นคอร์ดเดียวเช่นอย่างคอร์ดไมเนอร์คอร์ดเดียว it might just be a vamp of this. Just for a while. Now, if you're gonna play over that, the obvious thing might be, for example, like คือบางทีเนี่ยมันจะเล่นคอร์ดเดียวกับเมื่อกี้เล่นไปสักพักหนึ่งไม่เปลี่ยนเลย ถ้าคุณจะเล่นอะไรลงไปบนคอร์ดนั้นเดี๋ยวลองดูเขาเล่นดูนะครับ or
do. So play straight over. That straight feel over top of a swing versus a swing feel over top of something straight. It's very unintuitive. คือที่เขาเล่นให้ดูเมื่อกี้มันคือฟิลมันเป็นสวิงเขาเล่นสเตรทเอานะครับกับอีกวิธีคิดหนึ่งคือคุณเล่นสวิงซ้อนดูบนสเตรทมันไม่เหมือนกันนะ So I do that all the time with rock guitar. นั่นคือสิ่งที่เขาทำตลอดเวลากับดนตรีร็อกคือเล่นสเตรทเอาไว้ตลอด And it feels great. แล้วมันรู้สึกเจ๋งมากๆถ้าคุณทำกับร็อกไหมครับ With guitar playing, I really believe, and I know I'm talking a lot, guys, I'm sorry, but with rock guitar playing or any guitar playing, truly, you are what you eat. คือเขาบอกว่ากับการเล่นกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นร็อกหรืออะไรก็ตามมันเหมือน you are what you eat คือคุณกินยังไงกินอะไรก็เป็นแบบนั้น So if I had that last song I was playing the this is the tempo of that episode. Really behind, really on top, triplets, 16th notes, all around it. But in the back of my mind, it's always. All sorts of no counts against just the quarter note. คือเขาอย่างที่เขาเล่นให้ดูเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเล่นเมื่อกี้มันก็มีทั้งเลย์แบ็กใช่ไหมครับเล่นสเตรทตรงๆเล่น16 โน้ตคือเป็น2ชั้นเล่น3พยางค์นะครับสลับไปสลับมาแต่ว่าสิ่งที่เขาคีปอยู่ข้างในเขามันก็คือโน้ตตัวดำเหมือนที่เขาเล่นให้ดูอย่างแก๊กแล้วเขาก็เล่นฟิลทั้งหลายซ้อนครับลงไปแบบนั้น And that starts to sound way more interesting when you're doing, in that case, or when I do, hopefully, with a key change, or when I'm really thinking about the tension. I'm not just playing notes in key. แล้วก็มันจะเพิ่มความน่าสนใจเขาไปอีกถ้าเราลองเปลี่ยนคีย์นะครับโดยที่บางทีเขารู้สึกว่าเขาอยากได้ฟังก์ชันเนี่ยเขาอาจจะเล่นโน้ตที่อยู่นอกคีย์เข้าไปด้วยนะครับ Everything starts to feel a little bit more exotic and drags your ear even more. If you're behind and there's weird notes, you're like, oh. คือไอ้โน้ตประหลาดๆเนี่ยมันจะช่วยดึงหูเราดึงความสนใจให้กับหูเราได้มันโดนดึงเขาโดนดึงไปในโน้ตแปลก Yeah, so other than that, just try to listen to some music that's not on the grid, like 99% progressive music. ๆเขาบอกให้พยายามฟังอะไรที่มันแบบอยู่นอกเหนือจากที่คุณไอ้ที่มันมีอะไรแบบอย่างเงี้ยนะครับเช่นพวก progressive music ถ้าคุณฟังเนี่ย90%มันก็จะไม่ค่อยมี Hey guys, what do you think of that tone? You mean your tone right Yeah. เขาถามว่าเราคิดยังไงกับโทนที่เขาเล่นวันนี้บ้างโทนเสียง I mean, come on. มีใคร Come on. อาจารย์บอกดีมากมียังไงครับโทนเสียงเขาเป็นไงบ้างครับ Last question, but I think I play some more. ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสียงคอยที่มีเนื้อแน่นแต่ว่า
เป็นโทนแบบคล้ายๆครับแต่ว่าได้กลิ่นสิงคอยและเนื้อดีมากเลย He told that your tone is single coil, but really big tone. Thank you. Pretty similar to hamburger, but still single coil. Yeah, right? yeah. You can tell they're single coils because of this. นี่คือเครื่องยืนยันว่ามันเป็น single coil นะ Out of phase, อันนี้เป็นเสียง off กับ phase นะครับ in phase. อันนี้ in phase นะครับ Yeah, they're very. I've gotten used to dealing with the hum. My whole life I've had the hum, so I'm good at hiding it. เขาบอกว่าเขาต้องอยู่กับไอเสียงจีแบบ single coil มาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเขาจะซ่อนมันได้เก่งมากๆนะครับ It's like having a really big zit, but I wear a shirt over it. You mean like big It's like having a big pimple, but I wear a shirt over it. ก็มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่ามีสิวหรือฝีใหญ่ๆแต่เอาเสื้อปิดไว้ I don't know if that translated well enough. Okay, I'm gonna play some more music. ได้ให้ฟังสักหน่อยนะครับ